Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla eggúa aziya ICJ court or mazé Gambiyar torfóttu añárár ziín lawyer asé, tará keéngorí fight gorédde Bormar lawyer oré cúp gorí félaiye ekkuar mazé. Bormar lawyer e mati dó no faredde héilla. Eti din tó 5 din itará ar 5 din Bormar híine. 21 tarík lóti ek din Gambiyar torfóttu ar ek din ki Bormar torfóttu héilla óiye. Aziya lóti 24 tarík lóti 45 minit itará hoilé lawyer, 45 minit itarár ukil ókkol óibo de. Héilla gorí soledde ehón. Ar de asé Bormar tóur ókkole rasta rasta lamiyóre sendá frai gorédde, añára honó usuri no gorí, héilla hoiyóre. Ar de asé ki ki hoiyé de onoráre ehón cán gorí incálla buzái hoiyúm, soón onorá. Sulaiman hoó de íba eggúa eilla hero, alhamdulillah. Híbare de asé Pakistani maiye biyaiyé de hétolla eilla gobdar, héilla hotá cúndor de. Íba hoódde Bormá sorkare ze Nemri Cílling buli hoi nam diyóre e am maincóre genocide goijjé, fara ókkol furai diyé, tará zodi RSA r bada dile RSA re ene maribó. Am manúic, gura bacca ókkol, maiyafuain ókkol ki hosúri goijjé de, fara ókkol furai de félaiye. Héilla híbaye hoiyé. Toi duniyar nange tega lo añára hín genocide fo goré. Héngori híbaye hoiyé. Ar Bormar torfóttu itiya. Bormar torfóttu ita hoódde, hoódde uggúa bagi fatiye decór mazé zodi hamla gorédde ói tákile, sorkaróttu hámaká tará zonogon basaibólla hámaká foroz kanun motaf. Ita hoódde Bormar torfóttu. Toi zonogon basaitó zaiyóre bagi ókkolor larái gorí zeçé RSA ókkol asé, tará héçe zaiyóre ki goijjé de, maijjé de. Tará am manúic ekzonó no mare. Hín de asé propaganda sóraiyóre RSA ókkole uin dóra di no farer bar sorkar loi. Fara ókkol furai diyóre de asé, tarár gún tará goríyóre de asé Bormá sorkarore bada didde. Itará ziín maijjé hín de asé beggún RSA r fati ókkol. Toi fara ziín furai diyé, hín kiyá, héngori bar hoódde fara hín de asé, tará hín tará furai diyé de héngori. Bormar lawyer e hoóddiya. Te aró de asé, Sulaimane de asé, Weiratu, tóur ókkole de dormo forok gorí, Buddhist dormo ar de Islam dormo forok gorí de asé, eilla gorí ar Nemri Cílling gora bái de héçe de asé, Pawang goijjá tóur beci asé. Héçe bútore dhoóñr hozzon óiye. Aró Sulaimane hoódde, mazottu video dehór, Sulaiman báiye hoódde ki, onorá duniyar lo deikkó, edún edún larái ór duniyar mazé, kintu Racia Ukrain larái ór, héçe de asé honó masum ókkolore no mare, kintu sorkar sorkar goijjé de, itará de asé direct koum forok gorí óre de asé koumore céc goijjé de Ruáingga ókkolore. Gura gura masum ókkolore mari félaiye, baade de asé nam diyé de Nemri Cílling buli hoiyóre. Toi baf mar muúntu bacca ókkolore furai de félaiye, baf mar muúntu ziyán dóre giya modimi goijjé, mani rape goijjé. Toi iín de asé onorá duniyar kanun buzó de hísafe onorá buzít faro yián ki genocide no naki ói. Toi héñte itará sáto ówa. Ar de asé ottú dehór tóur ókkol neeliyóre de asé sendá frai gorér, dua mager hóf óibo bóle, dua mager de bóle, itará hoddin óiye neele de tóur ókkol, faijja ókkol. Añára de asé, RSA ye gorí, añárar decór bonnai, añárar decór hórafi, añárar decór de asé, lussanit félaibolla iín de asé, Ruáingga giya ókkole gorédde Gambiyar torfóttu, añára Gambiyare, Gambiyar torfóttu gorédde iín. Añára ICJ court or mazé nange taggat muúntu añára sendá frai gorí de, añára honó usuri no gorí, añáráre elzam dedde buli hoiyóre de asé tóur ókkole ki gorér? Héilla gorédde héngori. Toi de asé, areggúa de asé, añárar torfóttu areggúa uçíbo, lawyer, híbaye de asé hotá iín hoibó. Toi 1942 or lóti añáráre keéngorí genocide goijjé de, keéngorí zulum goijjé de, ibá de asé añárar torfóttu hoóddiya, Gambiyar torfóttu. Ibáye hoódde ki, giya RSA ye zodi hamla goillé, RSA re tuwai tuwai eré no maribó. Toi tará de asé RSA r nam bazai di, honó RSA ye héçe hamla no goré, tará de asé step by step by taráre decóttu bair gorí dibálla hítara beci deri ór fly gorí 1942 or lóti zulum gorí aite aite last ot aiyóre de asé, eilla goijjé de. Te areggúa maiyafua Bormar torfóttu uiththé, yá de hoódde ibáye. Ibá Bormar céne ódode ukil, ibáye hoódde, zi Moddimi Bazar, Moddimi Bazar de hín de asé hone goijjé de rape, hone rape goijjé de nam dóri hoó. Tuáñra de asé rape goijjé buli hoi maa boinaindóre bazódde iín de asé nam sára honnúa goijjé de yián tuáñra thíkana dahá nofarór. Yián motab añárar buzá zadde íba hoódde. Yián motab hoóde iín de asé bazádde. Honíkka goijjé de yián dahái forman nofarór rape goijjé de yián. Íba hoódde. Tuáñrattú noóile nam dóri hoó foribó, folana militariye, dosana militariye rape goijjé de añáráre. Héilla hoó foribó. Íba hoódde ki, yiánor motab óile rape goijjé de hían dahá nozar. Ítarar torfóttu ítara gaáruwa. Kintu duniyaiye buzí félaiye, lawyer ókkole, judge sáb ókkole buzí félaiye de, ítara de asé, fourafuri goijjé de yián de agulóti protect ói giyói. Te añárar torfóttu aró habil habil judge ókkol, alhamdulillah, judge ókkole uggúaye direct Rohingyar zibá lawyer boinné héçe bútottu Sulaimanore 45 minit ki diyé hoódde. Aró 45 minit cómo diyé hoódde tui hoó beggún. Uza pe gorí óre Bormar torfóttu BBC-r hóborottú hoódde Bormar. Toi Sulaiman hoóde íballa, toi mor báiyain, Sulaiman hoóde íballa bicí dua goríba. Híba óilde Pakistani fua, Pakistani maa baf. Toi híbare, híba de asé añárálla buli ze hotágun hoiyé, clear hotá. Bicí cúndor kes soler. 29 tarike incállah hámaká añárar acá de asé Bormalla genocide kesolla faisala gorí dibou. Toi soón bedini ókkole de asé keéngorí dua mager Sandra Bragore tarár decór goríb añáre tará basibálla. Kintu añára Rohingya báiyainde honikka aijjó dua mager diyó nái, eéñte hóbor saádde. Beggúne dua magiba acá gorómor. Te onoráttu hóbor gán bála laile mor ar bái sai faribán share gorí diba. Fottí hóbor uçí motto saité mone óile onorá mor page ore follow gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.